tangguang jawab tu. Kok ndak tangguang jawab, kau ibarat luar tu. Nanti, kalau Pepek mangelek, eh. Ha, kalau Bapak mangelek, kau. Ha. Mangelek, kau. Insya Allah tu. Memang harus kancang, apo ko caronyo kancang tu. Nanti, ubainyo pun, ha, itu jalan. Bayang? Tu pengalir situ tu. Saat mudah ditutup, awak mandahuluinyo mangunci, mangunci, mangunci. Nanti, harus masak situ. Mangamak, mangamak itu nak manggelek situ. Ha, untuk malapih itu. Malapih itu. Supayo tangan di sini pun tapi pokoknyo pegang salah tangan awak tu lah. Ha. Pokoknyo lapeh tangan awak tu, tu. Oke, anggap tu pulo lapeh. Oke, itu manjala tu. Ha, itu manjala je. Berarti kita model itu, oke. Pindah tangan tu ke sini. Sip, coba bali. Nah, itu bali. Lah, maju kaki. Oh, ndak. Oke. Nah. Betul, ya? Jadi, itu jalan lucu itu, lucu itu pokoknya. Nanti, pada saat model kini. Oke, pacik wan, apa? Oke, ganti-ganti, tukar. Ha. Pada saat kini, Bang. Iko salih tu. Apa yang? Tu salih tu tadi. Harus salih tu. Itu sih apa ya tadi? Nah, mari. Alah, ambun dulu lah, nanti di belakang. Ah, tu. Bisa apa? Saya lah, mari. Tapi kuku harus salih, bah. Nah, ni kuku kok jadi tu. Paham tadi? Ah.